dda, a croeso i'r oedfa, oedfa gymen, chi gweld, ni'n cymuno gyda gilydd, a croeso i bob un o'n chi sydd wedi trystio yn yr agwedd sydd gwneud yr cadw i gymryd. Mae barau gwyn ar ôl yn wedyn yn y gyfle i gael paned, gyda rai sydd wrthi yn erbyn y clybiau, a cyfarfodydd ar ôl yn cyfarfod hyn o hefyd. Wedyn, yr wythnos tymor yn ail ddechrau, plant a athrawon felly yn y hysrwydd, bydd yn wythnos yn blaen yn cofio amdanyn nhw. Ond bydd clybiau wedyn ail ddechrau wedyn digwyddiad a gorweddu nos Awst. Os dwi'n mynd, bydd arfer i lygfa sydd nesaf. Byddwch chi wedi gwylio.